Welcome to Olivia Media, where stories come alive. Fresh trends, inspiring stories, and fun every week. Subscribe and join the Olivia Media family. Your world, your story. Ndifuna ndiwane ngati memory yanga ya muntu yulugwira ntchito kuti covid ujabuni sokoneza koma ndikumbuke funi madziyesayesa pali nkhani zinani madziyesayesa kufuna kukumbukira ndengati zili zoona wanthu mundikumbutsa apa kuti nzedi kapena unama koma ndikumbukira ndithu bwino lomwe kuti 2019 oijeni amayi madando odachita tipikisi odafuna ndithu kuti dziko la Malawi likhale moro pali moro kale ndadakoleze moro kuti koma cheuta sadalona kumbe kuti 2019 mejero da macha zedi mponda odarukwaniwa da macha odaru 2019 mejero pala mayo madondowa nipepani ndati ndofuna kukumbukira memory yanga kuti ndimakumbukira kapena sindikumbukira 2019, 2019, 2020, 2021, 22, 23, 24, zaka 6. Hayi nkalede nkona kukedwa malawi wala. Nkale zaka 6 omala so yedwe wala. Nkale lija. Nkale. Nkale ndakutsetsa muntu dukazuyi wala. Koma alipo amene alikumbukira ngati nazo zidachitika zigenyase zidachitika 2019 tikumbukira bwino